Korah is Nigerian women dey social media dey bash Korah. Korah na this, Korah do this, Korah do. Meanwhile, what Korah has achieved since then Justin Dean left her, eh? None of una don fit achieve am. This year alone, 2023, Korah don go Nigeria three times. Right now, Korah, but all these jealousy people, enemy of progress, una dey social media dey whine una mouth like who dey chop chewing gum. Shey una see Korah? Guys, let me allow you guys to watch Korah right now with her dad in Lagos, around Surulere, doing palliative, feeding people around Surulere. Right now, Korah is in Nigeria. This is the third time this year alone. Guys, watch video. Basically, this food vendor, we're just going to pay for food for a lot of people. That's what I want to do. Okay. Just pay and serve a lot of people food. You see? You see? Na only Nigerians I see say una go dey jealous of una own sister wey dey do well, wey una no go fit support am. Jealousy wan kill una. This woman is selling. Una own for una body. I came to Nigeria the first time. When I came to Nigeria, I had this in my mind to do for a long time. I've been dreaming about it. I think God wanted me to do it. But I didn't do it. I had to come back. I had to come back to do it. Wow. God bless you, Korah. It was on my mind and I just had to come back to do it. So free food to a bunch of people. And just Feeding the masses. That's a good thought. Said you go help me make video. And now you go help me make video. Oh my gosh, let's go. Let's go give back. Yes, it's good to give back. It's good to feed. Oh, Surulere National Stadium. I used to go there when I was young. And this is where I grew up. With my uncle Leo, takes me there to watch football. Right here. Yeah. Look at the way people are looking. Okay, yes, yes. You wan bless people today, buy their markets, feed people. The suffer wey dey that country too much. Oh, Nigeria. So is it this one we're using? Is it this place we're buying? Yes. Okay. Sorry. Madam, wetin you dey sell o? I sell swallow, Indomie, yam. Okay. Swallow, Indomie, and yam. So we want to give. Hello. Daddy, Daddy, please go on that side so you can be filming it like this. Yeah, me, I want to help. I'm going to help you. There is fresh food that we want. But like these beggars now, they need Okay. Give them food. Which food? Which food they want? Maybe swallow, yam. Oh yeah, let's give them swallow. How much is it per plate for the swallow? Oh yeah, let's go. Auntie, I want to shot here. We're feeding a whole lot of people. Na me go dey share am. So who go share am? Make you no dey shout. And her fans, you don see her fans for there. Photo, snap, dance. Dance, oh, Korah be there. Nigeria, Agbero. Agbero people. The poor girl come feed una, and they still find money. Ah, Nigeria. Oh, dear Lord. Can I take a picture? Very selfish set of people, Nigerians. Like daddy, stay with Korah, oh, please. See, give everybody. Madam, madam, you are not the good type. I've been here two times, and they deny me first. You know, Korah when dem small. Wow. Wow. Hey, Korah, be careful there. Be careful. Be careful. No be everywhere you go, you go dey dance all those your yeye dance. Come on, be yourself. That guy. You don dey dinner. You no give me money, you go just give me fresh money now. See them. Area boys. That's what it is. They're out. Yes, they go. Come out there quick, I beg. Active. Feed them quick, quick. Come on, enter your motor, they go. No stay there, they open teeth. Where is your dad? Your dad should be as fast as anything. See, now they don dey drag money. Leave them, leave them, leave them, leave them. Leave them, make you go, they make a fall. Say, make leave them. Leave them. Leave them, leave them, leave them. Leave them, daddy, enter inside. What's up, baby girl? Baby, nice to meet you. You see, now why no carry one soldier follow body? We enter, enter, enter inside. Open the door. Open door for her now. Sorry, yeah, no be I know. They harass am, make e give una money. Una see, next time when you dey go this kind place, Korah, you need to take soldier follow body. Be careful. Be careful. You think say na America you dey? Want to harass you till you go. Oh. Why you go there only you with your papa? Why you no carry Olokpa follow body? Huh? Very risky area. Now you go so. Be careful. Yes, your dad is supposed to dey smart. Huh? I no dey like when anybody dey touch my papa or they dey craze. They dey find money. People wey you come feed. You see Nigeria. You see Nigeria. You don't know. If I kept giving, giving, they will keep taking. I'm telling you now. There's no end, though. When dem see fruit, they go wan eat until their kingdom come. They can't use their initiative. Yeah, but thank God. Thank God, thank God. It was a Thank God, thank God, thank God. All those area boys. Hey, I miss home. I miss home. Oh my God. Well done, Korah. But next time, no dey go with your papa alone on that kind environment. Try my best, so abi I try my best. Abi the man try him best so to video you, Korah. Well done, Papa.